สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย SIT Graduate Institute Vermont ประเทศสหรัฐอเมริกาบริษัท TOT จำกัดมหาชนในหัวข้อเรื่อง Learning to Read Reading to Learn Reading as a Tool for Lifelong Learning ซึ่งชุดนี้มีทั้งหมด10ตอนแล้วก็ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายตอนที่10นะคะวิทยากรของเราคือ Professor Margie Anderson จาก SIT Graduate Institute Welcome you all to the 10th session of the series on Learning to Read Reading to Learn Reading as a Tool for Lifelong Learning. This is a teacher training series on video conference organized by the Distance Learning Foundation with the support of the American Embassy in Bangkok, TOT Public Company Limited, and SIT Graduate Institute Vermont, the United States. Our guest lecturer is Professor Margie Anderson, and I welcome you, Margie. Thank you so much. Sawadee-ka, everybody. It's a pleasure to be with you again. And I am sorry that this is the last session because this has been so much fun and really a great experience to work with you again and to see so many familiar faces. Before we move into doing an overview and moving into our activities for the final session, I just have to do something a little bit perhaps poetic and picturesque, which I have to share with you. And that is, as I was driving here, as you know, for me it is Thursday evening because we are half the world away from each other, between 11 and 12 hours. So I'm driving here through this beautiful Vermont village, and the weather had been kind of unsettled all day. But as I came around the bend that takes me alongside a very wide and lovely river, the sun was setting, and the sky over the river was this fantastic shade of pink and purple that it was just the most unusual color, and it was reflected in the river. And I thought, you know, it's a color that reminds me so much of Thailand. It is the color of some of the beautiful silk that is woven and some of the natural fibers, and also the colors that you see. We don't get the benefit so much in Bangkok because of the high buildings, but certainly these are colors I've seen near the sea down in Hua Hin. So I thought it was very fitting that on this final evening I had this image of something that was so beautiful and reminded me so much of Thailand. So before I even do the overview, I'll let Ajahn Naraporn just translate that bit. ค่ะอาจารย์มาร์จี้ก็เริ่มด้วยการบอกว่าวันนี้อาจารย์ขับรถมานะคะที่จะมาทำรายการเนี่ยอาจารย์บอกว่าพระอาทิตย์ตกกำลังตกนะคะแล้วก็เป็นแสงสะท้อนสีชมพูกับม่วงนะคะลงบนแม่น้ำนะคะที่อาจารย์ขับรถผ่านมาท่านอาจารย์อาจจะสงสัยเวอร์มอนต์นี่ห่างจากเรา11ชั่วโมงนะคะของอาจารย์มาร์จี้นี่เป็นพฤหัสตอนกลางคืนนะคะของเรา8โมงเช้าของอาจารย์มาร์จี้ก็3ทุ่มตอนนี้อาจารย์ก็3ทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็ตอนนี้ของเขาหน้าร้อนก็พระอาทิตย์ก็จะตกช้าหน่อยนะคะเขาบอกว่าเป็นสีที่สวยมากแล้วก็ทำให้เขานึกถึงประเทศไทยนะคะเพราะอาจารย์มาร์จี้ก็อยู่ประเทศไทยด้วยนะคะก็บินไปกลับไปมาๆนะคะก็เลยเป็นภาพที่ทำให้นึกถึงประเทศไทยซึ่งมีสีสันสวยงามนะคะมีอะไรที่สวยงามซึ่งแม้ว่ายังไงก็ตามนะคะอาจารย์บอกว่าเปรียบเทียบก็เหมือนกับหัวหินที่อาจารย์ไปเห็นมานะคะเพราะว่าถ้าที่กรุงเทพนี่จะไม่มีภาพแบบนั้นนะคะจะมีแต่ตึกรามบ้านช่องค่ะ Thank you so much. So if we could have the very first slide that talks about the overview of our last session together. In the last two sessions, sessions 8 and 9, you had in your packets this idea of phonemic strategies for reading, and we kept getting so busy with other activities that we didn't get to them. So we're going to start with them tonight. Actually, it's the next one after that, please. The first slide of the series. Thank you. So we're going to do that first, just to make sure we have a chance to cover it. It's just the idea that
there are small little even games or techniques that you can be doing with your students to help them with reading. And the idea is understanding how English is put together is what we're going to look at. Then there's a very important concept that you're probably familiar with, but I felt it would be important that we just do touch on it. And that's the difference between top-down and bottom-up processing in reading. So it's kind of a chance for us to touch on one more topic area that's very important. And then you're going to work with a reading, and this is going to be in small groups, and we'll take a little bit of time for this. I hope we have plenty of time where you really begin to think about how you would work with reading in maybe a slightly different way going forward. So it's encouraging you to think creatively about some very simple readings that we've identified. Then I know for sure that we have at least a couple of people who have brought in examples of successful strategies that they have used, and we're going to have time for sharing of those, which will be wonderful. And finally, we'll do a little bit of closure because it's our last time together for now. Naraporn? ค่ะสำหรับ overview นะคะของเซสชันนี้นะคะก็จะอาจารย์มาที่จะเริ่มด้วย phonemic strategies นะคะซึ่งก็อาจารย์จริงๆอาจารย์เตรียมไว้ในเซสชันที่แล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้พูดถึงนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าจะเป็นเกมอะไรง่ายๆซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยนะคะรู้จักวิธีการที่จะอ่านนะคะแล้วก็รู้จักคำศัพท์นะคะได้ง่ายๆนะคะแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะคะซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญของเซสชันนี้ก็คือ top down กับ bottom up processing นะคะในการอ่านนะคะซึ่งก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งสำคัญนะคะในการที่จะเรียนรู้ทักษะการอ่านนะคะแล้วหลังจากนั้นก็อาจารย์มาร์ตี้จะให้ท่านอาจารย์นะคะได้ลองคิดวิธีการที่จะพัฒนานะคะหรือว่าคิดหา strategies นะคะในการที่จะสอนการอ่านโดยอาจารย์จะมีตัวอย่าง text มาให้นะคะแล้วให้คิดเองช่วยกันคิดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการที่ท่านอาจารย์ที่นำเอาเทคนิคการสอนการอ่านนะคะที่ได้รับทราบจากอาจารย์มาร์ตี้ในเซสชันก่อนๆเนี่ยไปทดลองใช้เนี่ยนะคะมาเล่าให้เราฟังนะคะอีกนะคะก็มีท่านอาจารย์หลายท่านนะคะที่นำผลงานของนักเรียนผลงานของท่านอาจารย์เองนะคะมาเตรียมที่จะมาแชร์ให้เราฟังนะคะแล้วก็คงจะเป็นตอนจบของชุดนี้นะคะในช่วงท้ายค่ะ Okay, so we go to the next slide, please. And we're going to just launch right into phonemic awareness, the notion of however we can work with our students to understand how pieces of the language come together to make words. Anything we can do to help them understand that will make them more comfortable and confident. One of the things that's the biggest stumbling block for people learning to read in English is coming upon a word that they cannot figure out, or coming upon something that's unfamiliar and they don't feel like they understand how that word might have been put together. So the examples we're going to work with are very simple, and that's purposeful because we're always building the blocks of reading, starting with the simpler things and going to the more difficult things. So what I thought for a process after Ajahn Naraporn does this translation is that we'll look at the first example and we'll have the answers called out, just people calling out whatever from Bangkok, and then we'll do the second slide and have people call out from Hua Hin. So it's a chance for you just to participate as if you were students. And then I'll ask you to create some of your own in the same vein. So I'll make it clear as we move along. So go ahead and translate that, Naraporn, please. ค่ะก็อาจารย์มาตี้ก็จะเริ่มที่หัวข้อ phonemic awareness นะคะก็อย่างที่บอกคือว่าอาจารย์อยากจะชี้ให้เห็นว่า
มีวิธีการนะคะที่จะให้นักเรียนเนี่ยจำนะคะหรือว่าเรียนรู้ได้ง่ายๆนะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมันมาผสมผสานกันออกมาเป็นคำได้ยังไงนะคะก็มีวิธีหนึ่งก็คือเรื่องที่ดูที่ตัว phonemics นะคะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยแก้ปัญหานะคะเวลาเจอคำที่ไม่รู้จักคำยากหรืออะไรเนี่ยนะคะก็อาจจะหาทางที่จะรู้จักคำนั้นได้เดาความหมายของคำนั้นได้อีกวิธีหนึ่งนะคะซึ่งอาจารย์บอกเป็นวิธีที่ง่ายๆค่ะ Okay, so looking at the next slide, what we're going to do, we're going to do two simple short activities with rhyming. Because rhyming is fun. Rhyming is the stuff of poetry. Remember, we read poems many sessions ago. We looked at one or two poems. I can't remember how many right now. Rhyming appears in songs, song lyrics. It's used as a literary device. So it's fun to work with rhyming. It also increases students' phonemic awareness of how words relate. So let's just try this. What I'm hoping is that that the Bangkok crew will work with me on this first slide, and then the next one I'll ask Hua Hin to work with me. So I'm just asking people to call out what you think fits in the blank. We're looking for words that rhyme. So when we say a cat wearing a, we're looking for an answer in the blank, something that rhymes with cat, obviously. So let's try this and see if we can get some mics on in Bangkok. A cat wearing a, who has an answer? เปิดไมค์ด้วยค่ะเปิดไมค์ด้วยค่ะตอบรวมๆกันก็ได้ค่ะแต่เปิดไมค์ด้วย A cat wearing a hat. Perfect. That's right. Okay, another one. A mouse that lives in a? A house. House. Yes, of course. Okay, a moose with a tooth that is Loose. loose. And you know, I have actually seen a real moose in Vermont, and they are very big. A pig that is dancing a? Anybody know? It's kind of an old word. It's not a very common word anymore. A pig that is dancing. Does anybody know in Bangkok? A jig. Yes, good work. Yeah. Yes, that's kind of like an old British term. Some kittens wearing some... Some kittens wearing some Sorry? mittens. Yes, very good. Okay, thank you. So these are oftentimes words that you would have heard, and they appear in short stories and children's stories, but again, just equating the two. So let's go to the next slide and go to Hua Hin to do the same thing. We're doing a little bit more with just this rhyming activity. Next slide, please, and over to Hua Hin. A sheep that is sound... Asleep or Yeah, a sheep that is sound asleep. How sweet. An owl drawing off with a... I don't know. Try out with a towel. TOWEL, Towel. right? Yeah, so this is a very good point. The rhyming doesn't have to be spelled the same way in order for it to work as a rhyme. So so this is a little bit tricky when it's a little bit different in that way. How about a bear with long brown... Hair. A bear with long brown hair. Yeah. Yeah, long brown hair. Funny, kind of a funny image. A bug crawled under the... And a bug crawl under. A bug crawl under the. A rug. A rug. Yeah. This happens in my house all the time. Really? An ape that is eating a... A crepe or a crepe? Yeah. Is it like a French food? Yeah, right. Exactly, yes. We think grape, but yeah, he could be eating a crepe. Why not? Maybe a chocolate crepe.
Okay, so just take a couple of minutes, if I can have the next slide, and just work with a partner to think of a few more phrases just like the ones we just did, where there's, typically it's going to be maybe two nouns. So a sheep that is fast asleep, that's not two nouns, but the bear with the long brown hair is two nouns. So like a simple noun plus a word that rhymes in a simple phrase. Just brainstorm 3 or 4 and we'll just take 1 or 2 examples from each of Hua Hin and Bangkok in about 2 minutes. ค่ะตอนนี้อาจารย์มาจี้ก็ให้เวลานะคะประมาณ2นาทีอาจารย์ช่วยกันคิดrhyme ในลักษณะนี้นะคะคือคิดคำขึ้นมา1คำแล้วก็แต่งให้เป็นวลีหรือว่าประโยคสั้นๆนะคะที่มี2คำที่มีสัมผัสคล้องจองกันค่ะ2นาทีค่ะอาจารย์ลองคิดดู Whenever you think they're ready, Naraporn. ได้ยังคะอาจารย์สักคนละประโยคได้แล้วใช่ไหมคะ1ประโยค Maybe a couple of examples from Bangkok and then we go to Hua Hin. Yeah, I think they've got something now. We can start from Bangkok, right? ค่ะท่านอาจารย์เชิญเลยค่ะ Sure. คนละ1ประโยคก่อนนะคะค่ะเปิดไมค์เลยค่ะ The king gave her the ring. Aha! Wonderful. Thank you. ค่ะ The king gave her the ring. Wow. That makes her a princess or a queen. Something. Yeah. Queen, maybe. Yeah. ค่ะเชิญค่ะอีกท่านหนึ่งคนละประโยคใช่ไหมยัง เอานี่ละกันนะA little dogs in a box Little dogs Okay, in great. a box โอเคค่ะเอา it in เลย เชิญค่ะมีอีกไหมคะค่ะข้างหลังค่ะท่านอาจารย์ยกมืออยู่ข้างหลังนะคะขอไมค์ให้อาจารย์ด้วยค่ะ กรุงเทพเขาจะเอา very nice student fishing attack student fishing attack เอาล่างดีล่างบน student fishing attack yes เปิดแล้วเอาเลยเหรอไม่เป็นไร The short one. I'm on the sofa looking at the stars and wonder where you are. She is a guide. Suda is a guide. Oh, stars and R. so far Nice. so far as well right she said I'm on the sofa looking at the star and wonder where you are บอยกับทอยอ่ะ Wondering where you are. Yeah, so interesting set of words. Okay, let's try Hua Hin. What did you come up with? ได้ไหม A bright star is above the new sky ได้ไหม From Hua Hin a dog is barking at a log A monkey is climbing up a tree A panda is sleeping in a Honda เอาหมดเลย Panda and Honda. And what was the first one? The dog is barking at a log. Right? Okay, great. Thank you. Thank you. So you can see how it'd be fun to play with this with your students to see how many things they could come up with. You could even provide them with the list of words. So you could say dog, rock, star, me, bear, and see how many phrases they can come up with that would include some word that would rhyme.
And again, you're just helping them to increase their ability to think about how the English language works. So we're going to do a little bit more with rhyming in just a moment. I'll let Naraporn summarize that. ค่ะก็จากที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างประโยคนะคะอาจารย์ก็จะเห็นว่าก็เป็นเกมที่ง่ายๆนะคะแล้วก็อาจารย์มาร์ตี้บอกว่าเราก็ถ้าเผื่อว่ายังไงเนี่ยเราอาจจะให้คำกับนักเรียนก็ได้นะคะให้คำแล้วก็ให้เขาแต่งเป็นวลีสั้นๆที่หาคำคล้องจองนะสานีแต่ขึ้นต้นคำให้นะคะซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ที่จะนำคำมาผสมมาเรียงกันให้มีความหมายนะคะค่ะ Okay, so let's go to the next slide. This is a similar but different kind of activity. And this one I think we'll start in Hua Hin, just to be fair, and come back to Bangkok. So in this activity, we're looking in the first brackets, there are the beginning sounds for the various words that we're going to pronounce. In between the slashes is the second part of every word. So I'll just do the first one for you together, and then we'll go to Hua Hin. And basically, we're just going to have on each row, you can call out what the words are. So this is us playing with how words can rhyme just because of initial differences in consonants. So if you look at the first row, the words are sat, fat, mat, rat. So different initial sounds and then different ending sounds. So just for fun, let's play with the next row from Hua Hin. We're just gonna say them together. So go ahead and start with the beginning. You've got 4 words again that end in ip. So maybe a brave soul can read those to us. And then somebody else can read the next line. Who'll read the ip words? Okay, 1, 2, 3. Zip. Okay, 1, 2, 3. Zip. Ready? Okay, Hua Hin, 1, 2, 3. Go ahead. Please push the microphone. แล้ว Okay, 1, 2, 3. Zip. Zip, lip, Rip. Rip. rip, And ship. shape. Okay, great. And how about the next line? Does somebody want to read that one? Maybe a solo who's extremely brave. Fat. ค่ะพี่ปรับเลยก็ได้ค่ะ Fan Man Ran Van Okay, excellent. And how about the next one where we end in eat? Who'd like to do that one? feed meat need seed heat. Oh, fantastic. And then the final row from Hua Hin, the et words. Set, red, met, net. Lovely. Thanks. Okay, the slide is already up for the next round, so we're going to go to Bangkok and let those be our testers for pronouncing these words to us. This is the second set of rhyming, similar activity, but now we're going to ask for volunteers from Bangkok. ค่ะเชิญเลยค่ะ kick lick pick brick Great, thank you. How about the next row? call, fall, tall, Okay. And the L words? bell, sail, fell, shell, Great, great. How about the ein words? die, find, my, shine, Brilliant. And finally, the ak ones. back, jack, crack, tack. Okay. So you can see some of these words are words that maybe you encounter all the time when you're reading, and some of them might be relatively new. Like perhaps maybe you don't encounter the word tack
very often in your reading. Or maybe your students don't very often find the word brick in their reading. So these kinds of simple activities where you point out how the words are put together will help your students both to enhance their vocabulary, but also to be able to recognize how words relate. And so these phonemic activities that seem very, very simple can really help your students to develop a little bit more confidence when they encounter a word that they don't know. So Naraporn, go ahead. ค่ะจากตัวอย่างคำนะคะที่มีความคือที่สัมผัสนะคะมีรายคล้องจองกันนะคะสัมผัสคล้องจองกันเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าประโยชน์ก็คือว่าถ้านักเรียนเขาได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้ลองใช้คำพวกนี้เนี่ยเขาก็จะทราบว่าหนึ่งก็คือว่าประโยชน์คือว่าได้เพิ่มคำศัพท์นะคะให้กับนักเรียนนะคะได้เรียนรู้ศัพท์มากขึ้นแล้วก็อย่างที่สองก็คือเขาได้เห็นว่าคำเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรนะคะเชื่อมโยงในลักษณะอะไรคะเสียงนะคะสระการออกเสียงแล้วก็เชื่อมโยงในลักษณะที่การให้ความหมายด้วยใช่ไหมคะถ้ามาสร้างมาทำประโยคให้เป็นประโยคสั้นๆหรือวลีสั้นๆนะคะที่ง่ายนะคะอ่านดูอาจจะสนุกด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มีความหมายค่ะ Okay, so now it's going to be your turn again. So back to your partners, and this is on the next slide. So just take again 2 minutes. See if you can think of 1 or 2 more sets like the ones we just did. So in other words, you're going to try to find out the end, couple of letters, it, at, ut, ut, and then at least 4 initial sounds that would make words in English. So they have to be real words that you would encounter in a reading text. So just work with your partners for a minute, and again we'll share 1 or 2 from Bangkok and 1 or 2 from Hua Hin. Just a set of rhyming words, or do we need to make sentences out of that? Yeah, just the set of rhyming words, just exactly like we just did. Just Okay. That sense of coming up with a set of rhyming words. โอเคค่ะสัก2 นาทีนะคะอาจารย์คิดคำกลุ่มคำนะคะที่มีสัมผัสคล้องจองกันนะคะอย่างตัวอย่างที่ให้มาในสไลด์สุดท้ายเมื่อกี้ค่ะได้ยังคะอาจารย์ได้แล้วนะคะ I think we have feedback from Bangkok now. Great. Okay, thank you. Let's go ahead. ค่ะเชิญเลยค่ะ I start with in pin bin Okay. sin tin Perfect. Thank you. มีอีกไหมคะทางกรุงเทพเชิญค่ะ Moose, choose, loose, goose. Ah, the double O-S-E ending. Right. Oos, yeah, okay. Great, thank you. Wonderful. Yeah, you wouldn't think there'd be so many words in English who end that way. That's interesting. ค่ะมีอีกไหมคะขออีกสักท่านหนึ่งค่ะเชิญค่ะอาจารย์ Anybody else from Bangkok, or should we go to Yeah Hua Hin? one more from Bangkok yeah Okay. อาจารย์ลุกไปได้ไหมคะ of the words end of ing sing wing ring bring Wow. Okay, thank you. ค่ะเชิญทางหัวหินค่ะ double E B C F N
แบงคอกค่ะหนุกค่ะ Thank you. And one more from Ho Hin, please. โอ้ยอีกแล้ว AGE page stage rate and ATE gate rate plate and OOM bloom groom zoom. That's all. Okay, thank you. Yeah. You know, one of the things that I find about these rhyming activities, I mean, there's a reason why songs and poems and children's stories use the rhyming. It's a pleasant thing. We actually, the human beings like to hear these sets of words that sound alike. And so it can be a very relaxing activity for your students, but they also will learn something if maybe just periodically you do a contest to see how many words can they come up with in these different rhyming categories and make them more and more challenging over time. And I think you begin to inspire the students to think about, again, the whole purpose of phonemic activities is for them to think about how the language of English is put together. And they can think about the parts, and it can be a very, very enjoyable activity, actually. So go ahead, Naraporn, and then we'll move on to the next set. ค่ะท่านอาจารย์ก็หาคำคล้องจองมาให้เยอะแยะมากเลยนะคะก็อาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าเป็นเกมที่สนุกนะคะแล้วก็พวกคำคล้องจองนี้มักจะใช้กันในเพลงในบทกลอนนะคะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องนิทานสำหรับเด็กนะคะซึ่งทำให้คนอ่านคนฟังเนี่ยรู้สึกรีแลกซ์นะคะแล้วก็ฟังเสียงคล้องจองนี่นะคะแล้วก็รู้สึกสนุกสนานนะคะอาจารย์แนะนำว่าอาจจะให้นักเรียนแข่งกันเป็นครั้งคราวนะคะหาคำคล้องจองนะคะแล้วก็อาจจะให้แต่งประโยคแต่งวลีเพิ่มเติมนะคะอาจารย์ก็จะได้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ศัพท์เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการที่จะคือเรียนรู้ว่าคำเนี้ยสามารถที่นำมาใช้ได้มากขึ้นแค่ไหนนะคะโดยที่มีความหมายด้วยนะคะแล้วก็สนุกด้วยและไม่ยากด้วยค่ะ Okay, so let's move on to the next slide and the next topic, which is something that you're probably very familiar with, but I felt we needed to touch on it before our time with reading was over. So this is the difference between what is known as top-down or bottom-up processing. And this is a term that's not only used for reading. If you were to do an internet search, you're going to find the words top-down and bottom-up are used in all kinds of things. Management, just different business texts, even how computers are organized, and it's a widely used term, but we're using it in reading in a very specific way. And I'm asking a rhetorical question, which I'll answer because we're going to move on to have some experiences with both. What is the main difference in these styles? And with reading, we're thinking that bottom-up is when we're really beginning with every single word. It's oftentimes what new beginning readers do. This is when you hear somebody reading something where they're really struggling to pronounce every word, perhaps. What is the, and then they can't pronounce difference because it's too difficult a word. That's really bottom up. It's really word by word by word. And it's a very important process. So one is not better than the other at all. They're both very important. Top down is more when you're thinking in the global sense of what might this article be about. And if you remember in an earlier session when we were talking about schema theory, the importance of recognizing markers in the text, looking at the label or the heading, looking at pictures,
Top down is kind of, what is this going to be about? And I don't know about you, but for me, when I read a newspaper, for example, I am relying very heavily at first on top down. I'm trying to decide whether or not I want to invest my attention and energy into the article. So I'm going to start by trying to understand the gist of it. What does the article, what's it going to say, do I think? So in a minute we're going to look at both with a very simple text, but I'll let Ajahn Naraporn discuss that little introduction for now. ค่ะอาจารย์ก็พูดถึงหัวข้อที่สำคัญในหัวข้อหนึ่งของเซสชันนี้นะคะคือเทคนิค top down กับ bottom up นะคะในการอ่านอาจารย์ก็เริ่มด้วย bottom up นะคะคืออาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเป็นวิธีที่เริ่มต้นในการเรียนภาษาเลยนะคะคือว่าเริ่มที่จะเรียนรู้เป็นคำทีละคำอาจารย์บอกว่าอ่าน every single word คือทุกคำเลยนะคะแล้วก็พยายามที่จะออกเสียงทุกคำนะคะซึ่งนั้นจะปรากฏในนักเรียนในระดับในวัยที่เริ่มต้นเรียนภาษานะคะอ่านเป็นคำๆนะคะแปลเป็นคำๆนะคะแล้วก็แต่ส่วน top down เนี่ยนะคะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช้คำว่า global sense คือว่าให้เหมือนกับว่าเราอ่านแล้วให้เราเนี่ยรู้ gist อีกคำหนึ่งคือ gist gist นะคะเราเคยเรียนรู้ไปแล้วจากในเซสชั่นก่อนๆของอาจารย์มาจี้นะคะว่าให้รู้ใจความสำคัญจับใจความสำคัญของสิ่งที่เราอ่านให้ได้อันนั้นก็คือ top down นะคะซึ่งอย่างเช่นอาจารย์เคยพูดถึง schema theory นะคะว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็ดูอาจจะดูอะไรฮะดูชื่อเรื่องนะคะดูkeywords นะคะแล้วก็เพื่อที่จะจับใจความของเรื่องที่เราอ่านนะคะโดยที่ไม่ต้องอ่านทุกคำนะคะอันนั้นคือวิธีการ top down และอาจารย์ยกตัวอย่างว่าตัวอาจารย์เองก็เหมือนกันนะคะอย่างเช่นเวลาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์นะคะอาจารย์ก็จะใช้วิธี top down นะคะเพื่อที่จะดูว่าจับใจความสำคัญให้ได้เพื่อจะดูว่าควรจะอ่านข่าวนั้นต่อไปให้ละเอียดหรือไม่นะคะน่าสนใจพอไหมนะคะหรือว่าอ่านพอจับใจความได้แล้วก็ผ่านไปนะคะค่ะ Okay, so let's have an experience with top down and bottom up, and we're going to use the reading that you have in your packets of handouts, and I believe is going to be projected also on the screen for people who are not in a studio. This is the text called We Need Bees. And so what I'm going to ask you to do now is to work with that text. We'll just take a minute with this screen, and then we can project up the reading in just a second. We're going to work with this short reading initially from a bottom-up processing modality. And I want to give credit. These texts and the ones that you're going to be working with a little bit later on are all from a website called 1 Minute Reader, and we'll show you that a little bit later so you can see where it is. But these are just sample readings that they have on this website that sells texts that are graded to different levels. So I'd like you to work really just with one partner, because I think that'll be the easiest rather than trying to work with a whole group at your table. You'll notice that on the text, We Need Bees, certain words are highlighted in bold. That's the way they came in the text. So looking at the second bullet, please try to give a meaning, either a synonym, so another word that means the same thing, or a description of the words that are in bold. And again, you can just kind of imagine that you're a beginning reader and maybe there are some words you don't know at all, and circle them. So this is an example of a bottom-up approach to this text. So work with the partner for a few minutes, and then we'll take a couple of examples from both sites about the synonyms or descriptive words that you came up with for some of the words in the text. So take 2 minutes or so with a partner. ค่ะขอสไลด์ 11.1 ขึ้นเลยนะคะที่เป็น text 1 เรื่อง We Need Bees นะคะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะอาจารย์มาจี้ให้เท็กซ์ที่มานะคะเท็กซ์ที่มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อ One Minute Reader นะคะเป็นเท็กซ์สั้นๆนะคะอาจารย์จะเห็นว่าสั้นมากเลยนะคะอาจารย์ให้ใช้วิธี bottom up นะคะคือว่าให้อาจารย์กับเพื่อนอาจารย์ที่นั่งข้างๆนะคะลองนึกหาคำ synonym นะคะหรือว่าความหมายนะคะของคำที่เป็นตัวเข้มๆเห็นไหมคะคำที่เป็นตัวเข้มๆนะคะเป็น keywords ของเรื่องนี้นะคะก็ลองหา synonym นะคะหรือความหมายนะคะหรือคำเหมือนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าให้อาจารย์ลองสมมุติว่าอาจารย์เป็นนักเรียนของอาจารย์นะคะในชั้นที่อาจารย์สอนนะคะแล้วก็ลองวงคำที่คิดว่านักเรียนของอาจารย์เนี่ยไม่เข้าใจนะคะไม่ทราบมาก่อนนะคะศัพท์ยากค่ะSo anytime Naraporn, and I'll just be asking for a couple of words from each one. ค่ะอาจารย์ได้คำศัพท์มาบ้างยังคะความหมายของคำศัพท์ค่ะสัก2-3 คำก็ยังดีค่ะค่ะขอเริ่มที่กรุงเทพก่อนเลยนะคะค่ะเชิญเลยค่ะสัก2 คำนะคะค่ะ want and need the same meaning synonym Aha, need, want. Okay. What's another one? ค่ะเชิญค่ะ Honey. The synonym of honey is sweet liquid that is making of bees. Yeah, so more of a description. Yeah, a sweet liquid that is made from bees. Yeah, that's great. That's a very good description. How about another one from Bangkok? Another one. Nectar. Another is leaf. Synonym is depart. And health. Synonym is assist. Okay. Health assist. Okay, great. Great. Okay, good. All right, anything, have we already been to Hua Hin or not yet? Not yet. หัวหิน please ค่ะทางหัวหิน Okay, let's see, anything from Hua Hin? We choose the word bee. Bee, yeah, right. Bee is a small insect who can make honey. Okay, great. Good description word, yes. I'm not sure there's a synonym for bee. That's an interesting, like just one word. I think a bee is just a bee, so then you need a descriptor for that. Great. Another word. Anything else from Hua Hin? Fruit produced from tree that can be eaten. Okay, excellent. So again, a very simple text, and we can absolutely work with this text from the bottom up kind of level. And that's a perfectly fine way to work with the text. The kind of activity that we just did would be a great activity to do with students who are just learning some of this vocabulary, to ask them to come up with other words or descriptions. So yes, the bottom-up approach is good. It's probably especially good for vocabulary development, but also it can be very good for really understanding. We could have also done an activity with this text around the structure of the language.
We could have gone in and look at where the verbs are and have you circle all of the verbs. So anything that gets you in a very specific kind of relationship with all of the words of the text is considered a bottom-up processing, and they can be very helpful. So after Ajahn Naraporan does the translation, then we'll go to a top-down approach to the same text and see how that's different. ค่ะวิธีการ bottom up นะคะก็อย่างที่อาจารย์มาที่บอกคือว่าเราเน้นที่ระดับคำนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่อาจารย์ให้ทำก็คือว่าอย่างเช่นว่าหา synonym หรือว่าหา description ของคำที่เป็น keywords นะคะคือถ้าเป็นบางคำเนี่ยนะคะอย่างคำว่า honey เมื่อกี้นะคะหรือ fruit นะคะจะไม่มี synonym ใช่ไหมคะก็จะที่เราอธิบายยาวๆนะคือ description นะคะถ้า synonym เนี่ยจะเป็นคำเดียวสั้นๆหรือ2คำสั้นๆซึ่งความหมายเหมือนกันคล้ายกันนะคะก็ได้อาจารย์ก็ได้มาทั้ง2อย่างนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์มาจิก็บอกว่านั่นคือวิธีการที่จะสอนโดยใช้วิธี bottom up อย่าง bottom up อย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าให้หาคำที่มีความหมายใกล้เคียงนะคะอีกอันนึงก็คืออาจารย์บอกว่าอาจจะให้นักเรียนของเราเนี่ยลองวงนะคะคำที่คิดว่าเป็นคำกริยาเป็น verb นะคะที่เจอใน text นี้ทั้งหมดนะคะอันนั้นก็ได้คือว่าเป็นการเรียนในระดับคำเช่นกันนะคะค่ะส่วนต่อไปก็อีกวิธีหนึ่งนะคะก็เป็น top down นะคะค่ะ yes Marty Okay, thanks. So again, one of the things that will be always your responsibility as a teacher is to decide, is this text with these students one that I want to start with bottom up, or do I want to start with top down? Do I want to do both things in the same lesson, or do I only want to do one? And this is a decision that you will have to make. So in this case, our first activity was bottom up, but it could equally have have been a top-down approach, which is what we're going to look at now just rather quickly. So what you're going to do now is look at the text. We have a few things that you can look at. There are 4 paragraphs of the text. So one way of top-down processing is to look at the first line of each paragraph, perhaps. We have a picture on the text, which was provided by the text writers. We have a title, and we have some concluding ideas at the end of the last paragraph. In top-down processing, you're looking to see what would be the things that you would try to direct your students to so they could understand what the text is going to say without reading every word. So what would you direct your attention of your readers to so that they would understand the gist or the main idea of the text? So maybe just take a minute or two with a partner, and we'll just take a couple of ideas from each site at the end of that. ค่ะอาจารย์มาจี้ก็จะให้ใช้ text เดิมนะคะ we need bees นะคะแล้วก็ตอนนี้ใช้วิธีtop down นะคะคืออาจารย์บอกว่าเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นครูเนี่ยสามารถตัดสินใจได้นะคะเมื่อมี text หนึ่งที่จะสอนนักเรียนเนี่ยว่าจะใช้วิธี bottom up ก่อนหรือว่า top down ก่อนหรือว่าจะใช้ทั้ง2วิธีนะคะอย่างก็อาจารย์ก็เลยให้ดูว่าใน text เดียวกันเนี่ยจะใช้ approach ไหนก็ได้นะคะทีนี้มาถึง top down นะคะก็อาจารย์บอกว่าใน text เดิม we need be นะคะอยากให้ท่านอาจารย์ดูว่าจะดูความหมายดูจิสของเนื้อเรื่องนี้นะคะใจความสำคัญของเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างก็มีอาจารย์ก็ให้ข้อสังเกตว่ามีไทเทิลมีชื่อเรื่องใช่ไหมคะมีภาพประกอบใช่ไหมคะแล้วก็มี4ย่อหน้าสั้นๆเนี่ยก็จะดูอย่างตามอะไรฮะที่เราเรียนที่เราสอนนักเรียนมาคือว่าดูบรรทัดแรกของทุกย่อหน้า
ใช่ไหมคะเพื่อที่จะหาใจความสำคัญอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าดูสรุปท้ายของเรื่องดูซิว่ามันใช้กับเท็กซ์นี้ได้ไหมแล้วจะสรุปได้มาว่า gist คืออะไรค่ะอาจารย์ลองดูนะคะอาจารย์อย่าเผลออ่านนะคะเพราะอาจารย์บอกว่าวิธีท็อปดาวน์เนี่ยไม่ใช่ว่าอ่านทุกคำนะคะก็ให้ดูเฉพาะที่นะคะเลือกหาเพื่อหา gist ค่ะสักนาทีเดียวนะคะต้องให้เวลาสั้นมากอาจารย์จะได้ไม่อ่านทั้งเรื่องเพราะว่าท่านทราบดีเพราะว่านักเรียนของเราก็เหมือนกันใช่ไหมคะพอเราบอกว่าให้ดูใจความสำคัญนะก็ตั้งหน้าตั้งตาอ่านทั้งเรื่องนะคะเราก็คงตอนนี้เราทำหน้าที่คล้ายๆกับผู้เรียนเหมือนกันเดี๋ยวจะใช้เวลามากไปค่ะ so I emphasize that they spend just 1 minute in order to get the gist not to read every word yeah rightท่านอาจารย์ที่รับชมรายการของเราอยู่ทางบ้านนะคะก็สามารถที่จะ SMS มาสอบถามนะคะหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้นะคะที่หมายเลข 086-677-2311 ซึ่งจะมีขึ้นให้ที่จอด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ Okay, I think they're ready. Okay, great. I think what I'd like to do now then is just hear a comment from anybody in Bangkok and then also in Hua Hin. Just what would you focus your students' attention to in order to understand the main idea of this text without reading every word? So we really are looking at the top-down processing angle. Anybody from Bangkok with an idea to share? ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ก็ถามว่าเราจะสอนนักเรียนของเรายังไงคะให้เขาอ่านแล้วก็เก็บ gist หรือว่าใจความสำคัญของ text นี้ได้ค่ะโดยที่เขาไม่ต้องอ่านทุกๆคำอะค่ะค่ะอาจารย์มีไอเดียอะไรไหมคะ For fast reading, the first one, I think I make my student to look at the topic the first, and then see the picture, and then imagine what does the passage said about next. Then the student should look at the important words. For example, honey, be plant, and imagine honey, be plant. How relative, something like that. I think it is the best way to get a gist of the passage. Yeah. No, and I like what you said about looking for the connection between some words, because maybe we don't think about the word plant when we think about bees. So it's interesting to pick out and ask students to make the connection between words. Great idea.
How about Hua Hin? Any thought from there? ค่ะท่านอาจารย์ทางหัวหินค่ะ ค่ะก่อนที่ท่านอาจารย์ทางหัวหินจะตอบนะคะก็เดนขอสรุปที่ท่านอาจารย์ทางกรุงเทพตอบเมื่อกี้ก่อนนะคะคือวิธีการที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้จิสหรือใจความสำคัญนะคะของเรื่องเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าให้ดูชื่อเรื่องดูภาพก่อนแค่นั้นนะคะแล้วให้นักเรียนลองเดาซิว่าเรื่องที่จะอ่านเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคะซึ่งอันนี้เป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีคำที่เขาทำเป็นตัวเข้มเนี่ยเยอะมากในเรื่องใช่ไหมคะคืออันนี้เป็นเรื่องสำหรับเป็นนักเรียนในระดับนี้เนี่ยเขาก็คาดว่าคำที่ทำตัวเข้มเนี่ยจะเป็นคีย์เวิร์ดนะคะแต่ท่านอาจารย์ไม่ได้ใช้คีย์เวิร์ดทั้งหมดนะคะท่านอาจารย์เลือกมาแค่3คำเท่านั้นนะคะคือคำว่า honey bee แล้วก็ plant นะคะแล้วก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยลองเดาซิว่า3คำนี้มีความเกี่ยวโยงกันยังไงแล้วควรจะเป็นเล่าเรื่องอะไรนะคะที่ปรากฏในเท็กซ์นี้นะคะซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งคือคัดกรองมาจากคีย์เวิร์ดที่ให้ทั้งหมดนะคะซึ่งอาจารย์มาที่ก็บอกว่าเป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยนะคะคือให้นักเรียนเนี่ยลองเชื่อมโยงนะคะนึกวาดภาพนะคะเชื่อมโยงเรื่องจากคำคีย์เวิร์ดแค่3คำค่ะไม่ทราบทางท่านอาจารย์ที่หัวหินมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะเชิญค่ะ Yeah, from Hua Hin we have a similar idea at first that we look at the topic. And then I would say that in my way I would make them scan through the story very fast. And when they see the keyword, and then they use that to sum up the main idea. Like they can see honey, they can see bee. So the main idea in this case might be like bees can make honey and help plants to grow, something like that. Thank you. Yeah, so again, the whole idea of trying to lead your students to, remember we were talking in an earlier session about the importance of the students being encouraged to make guesses. And making guesses is very much a top-down kind of thing for our students, to try to infer from a few keywords what might be going on in the story. So thank you for that. Just a word from Naraporn and then we'll go on to the next activity. ค่ะท่านอาจารย์จากหัวหินนะคะก็บอกว่าก็คล้ายๆกันคือให้ดูชื่อเรื่องก่อนนะคะให้เดาว่าเรื่องอะไรแล้วก็อีกอันหนึ่งคือว่าอีกวิธีหนึ่งคืออาจารย์จะให้ scan text นะคะเร็วๆนะคะ scan นี่จำได้ใช่ไหมคะจริงๆคือ skim ใช่ไหมคะต้อง skim นะคะ skim อย่างเร็วๆนะคะอ่านคร่าวๆเพราะถ้า scan นี่เราจะอ่านเป็นจุดๆใช่ไหมคะหา specific information แต่ skim นี่คือว่าอ่านคร่าวๆอย่างเร็วๆนะคะตลอดเรื่องไปเลยนะคะแล้วก็ให้บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะซึ่งตรงนี้อย่างที่ดิฉันทำเมื่อกี้ค่ะเราคงจะต้องจับเวลานะคะเพราะถ้าปล่อยเวลานานเนี่ยนักเรียนจะแทนที่จะ skim ก็จะอ่านนะคะทุกบรรทัดนะคะแล้วก็เสร็จแล้วท่านอาจารย์บอกว่าจะใช้คีย์เวิร์ดที่ให้มาเป็นตัวเข้มๆเนี่ยนะคะให้นักเรียนเนี่ยสรุปนะคะจากคีย์เวิร์ดเนี่ยเรียบเรียงออกมาให้เป็นเมนไอเดียซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่อาจารย์มาติบอกว่าดีมากๆเลยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะวิธีนี้นะคะท็อปดาวน์เนี่ยนะคะก็มีประโยชน์มากนะคะแล้วก็ช่วยให้เข้าใจเรื่องได้โดยที่ไม่ต้องอ่านทั้งเรื่องนะคะค่ะ Okay, so if I could have the next slide, please. Now you get to spend because our time is so precious, maybe we're only going to spend about 7 or 8 minutes in your small groups. And here's what I'm proposing. You can either work with the people who are sitting right at your table. I can't entirely tell how many people are in Hua Hin and how you're set up, so I'll trust that you can figure out an arrangement. I would like in Bangkok for all of those who are sitting on
the side of the room nearest to Ajahn Naraporn, I'd like you to work with the text that's called Food Fight. Those who are sitting in the middle of the room, in the middle tables, you will use the text called Special Delivery. And those who are in the row that is furthest away from Ajahn Naraporn, please work with Tiger Woods. You have all the texts in your packets. In Hua Hin, I'd like you to divide yourselves up so that there are a couple of people working with each of those three texts. So again, these are one-page texts. I'm hoping that they can be broadcast maybe for a few minutes each during the minutes that you're working. And they get gradually more difficult. So Food Fight is a little bit more difficult. I actually think that Special Delivery, I think, is the most difficult one. So maybe Food Fight, Tiger Woods is middle, Special Delivery most difficult. And so what I'd like you to do in your groups for the next now about 6 minutes is to think about what are some strategies or activities that you would use, something new maybe. You can draw from anything that we have worked with so far in the series or your own ideas, just something that you would use that you can share briefly to help support the reading of these different readings. And then every group hopefully will have enough time to just hear one idea from each of the groups in both sites. I hope we have enough time for that. ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะก็จะมี text นะคะมี reading เหลืออีก3เรื่องนะคะก็ทางท่านอาจารย์มาที่อยากจะให้เราเนี่ยนะคะทำงานเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็ดู text ทั้ง3เรื่องนี้เรื่อง Food Fight นะคะเรื่อง Special Delivery แล้วก็เรื่อง Tiger Woods นะคะแล้วก็แต่ละกลุ่มนะคะก็อ่านคนละเรื่องกันแล้วก็ให้ลองคิดหาวิธีนะคะที่จะหรือว่ากิจกรรมนะคะ reading activity ที่จะใช้กับ text เรื่องที่อาจารย์อ่านนะคะโดยที่จะเป็นวิธี so you would like them to do whether it be bottom up or top down, right? It could be bottom up, top down. It could be schema building. It really could be pre, post, during activities. Really anything that they can think of to help the students work with the text. Okay. So any ideas are really sort of opening up the gates. ค่ะก็อาจารย์จะคิดหาวิธีใดก็ได้นะคะจะเป็น bottom up หรือ top down ก็ได้จะเป็น schema ก็ได้นะคะหรือจะเป็นอย่างที่เคยพูดกันไปแล้วนะคะ skim scan อะไรก็ได้นะคะค่ะก็ที่จะใช้กับ text เนี้ยค่ะทางกรุงเทพนะคะท่านอาจารย์ที่อยู่แถวที่ติดทางดิฉันนี่นะคะแถวยาวเนี่ยก็แบ่งกลุ่มนะคะแล้วก็อ่านเรื่อง Food Fight นะคะท่านอาจารย์แถวกลางก็แบ่งกลุ่มนะคะแล้วก็อ่านเรื่องSpecial Delivery ท่านอาจารย์ที่อยู่ติดประตูนะคะแถวติดประตูก็อ่านเรื่อง Tiger Woods นะคะแบ่งกลุ่มกันแล้วก็คิด Activities ค่ะท่านอาจารย์ทางหัวหินก็ถ้าแบ่งได้นะคะได้ครบ3กลุ่มก็คนกลุ่มละเรื่องนะคะค่ะอาจารย์ให้เวลาประมาณ7นาทีนะคะที่จะคิดกิจกรรมหรือว่าวิธีการที่จะสอนนักเรียนนะคะค่ะค่ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือหน้าแรกของ text เรื่องแรกนะคะชื่อ Food Fight นะคะนี่ก็เป็นหน้าที่2นะคะของ text เรื่อง Food Fight ค่ะค่ะสไลด์นี้ก็เป็นเรื่องที่2นะคะ Special Delivery หน้าแรกนะคะค่ะนี่ก็เป็นหน้าที่2นะคะของเรื่องที่2 Special Delivery ค่ะค่ะและที่
เห็นบนจอตอนนี้นะคะก็เป็นสไลด์ของเรื่องที่3นะคะ Tiger Woods หน้าแรกค่ะกิจกรรมที่อาจารย์มาที่ให้ทำตอนนี้นะคะก็คือว่าอ่านเรื่องนะคะแล้วก็ลองคิดกิจกรรมเป็น reading activity ที่จะสอนที่จะใช้ text เรื่องนี้นะคะสอนนักเรียนของเรานะคะอาจารย์จะใช้วิธี bottom up top down skim scan หรือว่า schema ยังไงก็ได้นะคะค่ะ Okay, in just a minute, Narapur, we should start here from the groups. I'm thinking because of our timing, we maybe cannot hear from every single group, but I'd like to hear from about both readings, I guess, from Bangkok if it's possible. I mean, all 3 readings from both Bangkok and Hua Hin. Okay, yeah. Whoever wants, I think whoever wants to share is fine. Yeah. ค่ะอีกสัก1 นาทีนะคะอาจารย์แล้วเดี๋ยวจะขอฟังจากเรื่องละค่ะ1ผู้แทนสัก1 กลุ่มต่อ1 เรื่องนะคะค่ะสำหรับเรื่องแรก Food Fight มีตัวแทนไหมคะทางกรุงเทพพร้อมไหมคะมีใครพร้อมไหมคะค่ะแล้วก็เรื่อง Special Delivery พร้อมนะคะค่ะ Tiger Woods ล่ะคะมีผู้แทนไหมคะ Tiger Woods ยกมือได้ค่ะถ้าใครจะเป็นคนนำเสนอมีไหมคะมีไหมคะ Tiger Woods ทางหัวหินล่ะคะอาจารย์สุรดาคะมีครบ3 เรื่องไหมคะหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งคะครบ3 เรื่องค่ะเยี่ยมเลยค่ะperhaps we can if you're ready หัวหิน perhaps we can start with หัวหิน Marty what do you think That sounds fine. Good. Thank you ค่ะ so we start with the first group Food Fight อาจารย์สุเกียรติค่ะMy group we do food fight. Our way of teaching, we will start with asking students to look at the topic food fight first and ask them what they think about that. Normally, when people say the word fight, they will think about something violent. And then we will ask for their ask each student their idea about this fight because it's about food. People might think that somebody is hungry, or they may think that they have different idea. We will pull their idea, and then we will use the top-down technique. We will ask them to skim through very quickly to get the main idea. And once they skim through, they will see that it's entirely different from what they thought. Yeah. At the beginning, they thought about violence, but right now, it's a fun thing, And then after that, I will ask them to do the scanning technique to get the detail for each question from the quick quiz. And I think this reading must be fun for them, and they learn new tradition too. Thank you very much. Yeah, thanks. I think you make a really good point that I want to highlight, and that is that you said it perfectly. I don't have to I can't say it better than you did. The word fight gives you this image of something completely different from what's in the text. And even food fight, you'll have maybe a different idea. So I really like the idea that you're trying to, in a sense, you're activating student schema, but you're also challenging it because the text is so different from what they might expect to encounter. So thank you very much for that.
you want to say anything, Naraporn, before we go on? ค่ะท่านอาจารย์สุเกียรตินะคะก็แนะนำวิธีการสอนนะคะ text food fight นะคะโดยอาจารย์บอกว่าจากคำว่า fight เนี่ยนะคะให้นักเรียนเขาเดาก่อนเพราะว่า food fight ว่าคืออะไรนะคะจะเดาได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคำว่า fight เนี่ยนะคะจะไปออกในเชิงการต่อสู้ใช่ไหมคะความรุนแรงนะคะซึ่งนักเรียนก็อาจจะเดาไปในทางนั้นแต่ว่าคงจะต้องไม่ให้เห็นภาพนะคะเพราะภาพนี่เด็กยิ้มเลยนะคะถูกปาด้วยมะเขือเทศเนี่ยนะคะก็คงให้ดูเฉพาะชื่อเรื่องเฉยๆนะคะแล้วก็จากคำว่า fight ซึ่งนักเรียนอาจจะเดาไปในเชิง negative เนี่ยแล้วเสร็จแล้วต่อมานะคะอาจารย์สุเกียรติก็บอกว่าก็จะให้นักเรียนเนี่ย skim นะคะคืออ่านคร่าวๆอ่านเรื่องคร่าวๆนะคะอย่างเร็วเพื่อที่จะจับใจความนะคะซึ่งก็แน่นอนอาจารย์คาดว่านะคะนักเรียนก็จะได้ข้อมูลซึ่งตรงกันข้ามกับที่นักเรียนเขาเดาจากชื่อเรื่องเลยเพราะมันไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเลยเป็นความสนุกสนานด้วยซ้ำไปในเทศกาลปลามะเขือเทศที่ประเทศสเปนนะคะแล้วต่อจากนั้นอาจารย์ก็ใช้วิธีสแกนนะคะคือว่าให้นักเรียนหาคำตอบ specific information เป็นที่ไปนะคะค่ะ Okay. Do we want to stay in Hua Hin for the other two readings, perhaps? Yeah. Yes. Okay. From Hua Hin, the second story is picture delivery. At first, I think I will let the student to look at the topic. When students see delivery, what is the student think about? The student may think about a pizza delivery or something like that. And then I use the technique bottom up. Let the student to find synonym from the passage, like birth, synonym as beginning, consider, think, prefer, like, pause, pocket, like that. And then let students skim, read the story and to find the main idea. And then finally scan the story to find the specific answer. Thank you. Okay. Great. Thank you. And how about for the Tiger Woods story from Hua Hin? ค่ะ Tiger Woods ค่ะเชิญค่ะจันวารี Sorry, for Tiger Woods story, we begin with the game that I really like, and I think my students love to do the game too. It's just like a guessing game. Who is he? We just like let them select a clue. For example, he is half Thai, half American. So they have to guess who is he. Just like activate their schemata about Tiger Woods. And after that, while reading, I think I will use just like, what do you want to know about Tiger Woods? And after that, while the reading, let them read, and did they find the answer from what they want to know about Tiger Woods? And for the post-reading, I would like them to do the timeline. What is the, yeah, right, just timeline of what happened in his life. That's all for us. All right, thank you. That's okay, that's a lot. And I see this activity is very rich in schema. The whole notion of schema activation and schema building. Thank you. ค่ะท่านอาจารย์ท่านที่2นะคะที่พูดถึงเรื่อง special delivery นะคะก็เริ่มต้นด้วยไอเดียที่ดีมากๆเช่นกันนะคะคือว่าให้ดูชื่อเรื่องก่อนนะคะ special delivery เนี่ยนะคะแล้วก็ถามว่านักเรียนคิดถึงอะไรเพราะว่า delivery บ้านเราสมัยนี้เนี่ยก็มักจะเป็นอะไรฮะพิซซ่าใช่ไหมคะที่ส่งถึงบ้านส่งถึงที่นะคะค่ะนักเรียนก็อาจจะนึกถึงอย่างนั้นนะคะแต่ว่าในเรื่องนี้ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งใช่ไหมคะค่ะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วยbottom up นะคะคือให้หา synonym นะคะความหมายใกล้เคียงกับคำที่เป็น keywords นะคะแล้วก็ให้ skim หา main idea แล้วก็ถึงจะ scan หา specific information นะคะสำหรับเรื่อง Tiger Woods นะคะอาจารย์วารีก็บอกว่าจะให้เริ่มต้นด้วยเกมก่อนนะคะคือถามว่า who is he นะคะ
อันนี้ก็คงต้องไม่ให้ดูทั้งชื่อเรื่องไม่ให้ดูทั้งภาพถูกไหมคะอาจารย์นะคะค่ะบอกว่าเรากำลังจะอ่านเรื่องของนักกีฬาคนหนึ่งนะคะให้เดาว่าเป็นใครนะคะเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะอาจจะให้ข้อมูลนิดหน่อยนะคะให้เดาพอเสร็จแล้วก็พอเดาได้นะคะว่าเป็นไทเกอร์วูดส์แล้วก็อาจารย์วารีก็บอกว่าทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยลองยังไม่อ่านเรื่องนะคะคิดก่อนว่าพอพูดถึงไทเกอร์วูดส์แล้วเนี่ยอยากรู้อะไรเกี่ยวกับไทเกอร์วูดส์บ้างนะคะก็อาจจะลองให้ลิสต์คำถามมาว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับไทเกอร์วูดส์แล้วก็ถึงจะให้นักเรียนอ่านเรื่องนะคะเพื่อที่จะลองดูซิว่าเมื่ออ่านเรื่องจบแล้วเนี่ยจะสามารถจะตอบคำถามที่นักเรียนเองตั้งคำถามได้ไหมเกี่ยวกับไทเกอร์วูดส์นะคะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็อาจารย์จะให้ทำกิจกรรมที่เป็นไทม์ไลน์นะคะคือว่าให้เรียงลำดับเวลานะคะเหตุการณ์ในชีวิตของเขานะคะตั้งแต่เล็กนะคะว่าทำอะไรนะคะอายุเท่าไหร่ปีไหนทำอะไรนะคะไปเรื่อยๆโดยเรียงตามลำดับเหตุการณ์ในชีวิตของเขาค่ะซึ่งอาจารย์มาร์ตี้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ rich มากนะคะคือสกีมานะคะเยอะมากแล้วก็ใช้ได้มากมายเลยนะคะค่ะ Okay, let's hear from maybe just one sharing for each of the stories from Bangkok, then Naraporn. ค่ะก็ขอเริ่มที่กรุงเทพนะคะเรื่อง food fight ค่ะเชิญค่ะ For food fight for my group, I use mixed approach. At first step, I give my student to title about the story, okay, and next I give my student to look picture only, and I ask them for what about they see in the picture, okay, and then after that I give my student to skim the story before, and then I ask them what about he thinking about this text before, yes, and next I gave my student I gave the vocabulary to my student after my student skim the text before. So after that, I will use bottom up to my student again. Yes, and after that my student can understand the detail of text because they understand the first way, and finally my student will their schemata in his brain, okay, and then next my student can conclusion the text only, and finally my student can understand all text. Yes, I think like this. Yeah. Okay, thank you. So you have a whole big variety of things that you're going to do to help your students move into the text, and I think that's really important that we remember that the more different kinds of things, you had so many different things that you were doing to help to bring your students in to comprehend the text, and this is very important to vary your activities so much, so thank you for that. ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าเรื่อง food fight นะคะก็จะให้ดูชื่อเรื่องนะคะหรือว่าไม่ก็ดูเฉพาะภาพนะคะแล้วก็ถามนักเรียนว่าเห็นอะไรในภาพนะคะค่ะให้เขาอาจจะให้เขาพูดออกมานะคะ elicit ออกมานะคะแล้วก็จะใช้วิธีให้ skim นะคะให้อ่านคร่าวๆเรื่องให้เพื่อที่จับใจความให้ได้และหลังจากนั้นนะคะเมื่อจับใจความได้พอทราบว่าเป็นเรื่องอะไรเราก็จะใช้วิธี bottom up นะคะก็คือว่าให้ดูคำศัพท์ดู keywords นะคะดูหาความหมาย synonym ของคำศัพท์นะคะซึ่งอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะท่านอาจารย์ทุกท่านเนี่ยที่นำเสนอทุกกลุ่มเนี่ยนะคะก็นำเสนอวิธีการที่หลากหลายนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่ามีมากมายหลาย approach หลายเทคนิคมากนะคะในการที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเรื่องนะคะ text หนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะเรียนก็อยากจะย้ำไว้ตรงนี้ด้วยว่าไม่ใช่ว่าจะใช้วิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ
คือไม่ใช่ว่าจะให้ดูแค่ระดับคำก็ระดับคำไปตลอดไม่ใช่นะคะคือน่าจะผสมผสานนะคะค่ะให้ทั้งจับใจความแล้วก็ให้ดูทั้งระดับคำด้วยนะคะค่ะ Okay. How about the next reading? Just a couple of sharing for that. ค่ะ Special Delivery เชิญเลยค่ะท่านอาจารย์ Okay, for my story, it's special delivery. I will make it very easy for my student, for my young learners, because I teach grade 4, only grade 4. I won't let them read, because if they see the story, they will be blue and have a big head and lose happy. I just close and make it in group and just tell them the only one word, Pony Express, and let them think. What about Pony Express? What is concern? And just give them a word. It's concerning about history. And I will give each group a story. And I will make a question. What, when, where, why, who, and what happened. And let them challenge. Finally, I will give them a prize that which group is the winner. You will be in the board or you will be in the school board. Something like that. Take a picture and board. Yes. Thank you. Just my... The thing I want to highlight about what you have said is the idea of being very conscious of your students' level and choosing a text that's appropriate. So I appreciate very much you saying that this text is going to make your fourth grade students unhappy. So you would start with a completely different way of approaching it. Thank you for that. ค่ะท่านอาจารย์ก็เริ่มต้นได้บอกว่าเช็คซินะคะถ้าสอนนักเรียนประถม4นะคะก็น่าจะยากไปนะคะซึ่งอาจารย์มาที่ก็เห็นด้วยนะคะว่าเวลาจะให้นักเรียนฝึกอ่านเนี่ยควรจะเลือกเรื่องที่เหมาะสมกับระดับของนักเรียนนะคะเป็นประการแรกเลยนะคะนี่วิธีการนี้ท่านอาจารย์ก็บอกว่าจะยกคำว่า Pony Express ขึ้นมานะคะแล้วก็คุยถามนะคะว่าพอจะนึกได้ไหมว่าถ้า Pony Express แล้วเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะก็อาจจะให้ครูนิดนึงใช่ไหมคะว่าเกี่ยวกับ history นะคะค่ะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้อ่านเรื่องนะคะโดยที่อาจารย์จะตั้งคำถามที่เป็น WH question นะคะค่ะ what when where why แล้วก็ what happened อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนหาคำตอบจากเรื่องนั้นนะคะค่ะต่อไปน่าจะเป็นเรื่อง Tiger Woods ค่ะ Yes, please. Hello. Okay, for our group, which our passage is about Tiger Woods, and we would like to adapt the bottom-up process. But first, as a teacher, we have to choose the vocabularies that we think the students might not easily understand. And then I would prepare the meaning of each word first, after presenting the vocabulary to my students. And it will come up with like a game, sort of a game, if I present the meaning and let the student decide which word matches the meaning. So they can easily understand, rather than asking them to find the meaning. So it's easy for, it will lessen the time. And afterwards, we'll have the reading, proper reading, and followed by a game. I will divide my class into groups, and I will set up some questions to let them answer. So the group who has got the many points, like the correct meaning, the correct answers would win the game. So there'll be encouragement for them to really understand the passage.
Thank you. Yeah, great. Yeah, there's so much richness, and I want to make sure we have a chance to share a couple of success stories. I'll be very brief now. I like the idea of what you can do to help keep reading to be a motivating activity for your students. So this is one thing that I really take from that last sharing, is the idea of the game that can be very motivating for students. So Ajahn Narporn, just briefly on that, and then we'll have a couple of people to share before we close out. ค่ะสำหรับท่านอาจารย์ท่านสุดท้ายนะคะก็บอกว่าเริ่มต้นนะคะเรื่องไทเกอร์วูดส์นี่ก็สอนคำศัพท์ก่อนนะคะจับที่คำศัพท์ยากนะคะโดยที่อาจารย์จะเตรียมความหมายให้ด้วยนะคะแล้วให้นักเรียนเนี่ยแมทช์กับคำศัพท์นะคะซึ่งให้ทำเป็นเหมือนกับเป็นเกมสั้นๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะก็นักเรียนก็จะได้มีรู้สึกสนุกด้วยนะคะในการที่จะเรียนศัพท์นะคะซึ่งวิธีการถ้าเผื่อว่าให้แมทชิ่งนะคะคำศัพท์กับความหมายเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าท่านอาจารย์ที่นำเสนอบอกว่ามันก็ง่ายขึ้นนะคะสำหรับนักเรียนไม่ต้องคิดหาความหมายเองแล้วก็ช่วยย่นเวลาในการเรียนด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะก็ดีไปคนละแบบนะคะอีกมุมนึงก็คือว่าถ้าเผื่อใช้วิธีว่าให้เขาลองเดาศัพท์ลองคิดเองนะคะก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้เขารู้จักที่จะหาความหมายของคำศัพท์ได้เองเพราะว่าเมื่อเขาออกไปในชีวิตจริงแล้วเนี่ยเขาไม่มีใครที่มานั่งหาความหมายให้แมทช์ให้ตลอดเวลานะคะอันนี้ก็ใช้ให้เหมาะสมนะคะวิธีการแมทชิ่งไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะคะใช้ได้แล้วก็ดีด้วยแล้วก็สนุกด้วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้ทุกครั้งนะคะจะต้องน่าจะมีบางครั้งที่ให้นักเรียนเนี่ยเดาคำศัพท์ได้เองด้วยนะคะแล้วก็ในทำนองเดียวกันนะคะขั้นต่อมาอาจารย์ก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านแบ่งกลุ่มอ่านเรื่องนะคะโดยที่ครูตั้งคำถามให้นักเรียนอ่านซึ่งอันนี้ก็อีกเหมือนกันนะคะเมื่อกี้มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะนำเสนอว่าให้นักเรียนเนี่ยคิดคำถามเองนะคะท่านอาจารย์วารีที่หัวหินนะคะเรื่องไทเกอร์วูดส์เนี่ยว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับไทเกอร์วูดส์ตั้งเป็นคำถามแล้วให้เขาอ่านแล้วก็ตอบคำถามของตัวเองอ่านเพื่อที่จะหาคำตอบนะคะอันนี้ก็เป็นแรงกระตุ้นแรงจูงใจใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นคำถามของนักเรียนเองเขาอยากรู้จริงๆเขาก็เลยอยากอ่านเพื่อที่จะหาคำตอบแต่ถ้าเผื่อเราตั้งคำถามให้เขาอ่านนะคะให้เขาหาคำตอบเขาอาจจะไม่อยากหาคำตอบของคำถามนั้นเขาอาจจะไม่สนใจไม่อยากจะถามคำถามนั้นก็ได้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งท่านอาจารย์ต้องดูความเหมาะสมนะคะก็ใช้ให้เหมาะสมนะคะแล้วก็อาจจะสลับกันไปไม่จำเป็นต้องใช้วิธีใดวิธีหนึ่งมากมายเพราะดิฉันเข้าใจว่าท่านอาจารย์บางทีก็มีข้อจำกัดเรื่องเวลานะคะในการที่จะสอนแต่ว่าเราต้องคำนึงด้วยว่านักเรียนเขาจะได้อะไรติดมือออกไปจากห้องเรียนนะคะจากการเรียนกับเรากลวิธีในการอ่านนะคะไม่ใช่ว่าได้เรื่องนั้นนะคะเพราะเวลาเขาออกไปแล้วเขาไปอ่านเขาไม่ใช่อ่านเรื่อง3เรื่องนี้เขาอ่านเรื่องอะไรก็ไม่ทราบเพราะนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือกลวิธีในการอ่านซึ่งจะได้ไปนะคะค่ะ Okay, well, we can flash the next slide up briefly. I know we're running terribly short of time and we need to leave a little bit of time for closure, but I do know we have two colleagues in Hua Hin who brought examples of something that they have done successfully. So let's make sure that they have a chance to share theirs, and then we'll see how much time we have left. ค่ะเชิญท่านอาจารย์วารีใช่ไหมคะที่มีผลงานมานำเสนอค่ะเชิญค่ะ This is just a picture that I got from my student. I've told you that they read the story about African culture, about etiquette and table manner when they eat some food. This is just like a storytelling to tell about what the staple food for African people, and this country is Sierra Leone. And the next is just like what food do they eat in that country. The next is just like the men's role. What do the men do for helping women for food or something like that. And this is the women's role. They always cook or prepare food for the family.
and the kids will help their mom. It's just like a storytelling. And this is they learn about African culture, what they don't have to do during the meal. They cannot talk for Celine Leon, and after the meal they should drink water, and something that they cannot do when they have dinner with them. This is the story about the culture in Sierra Leone. And the next is from another group. They work in group, and they're really happy when they have a chance to draw some picture. This is the story about culture in Uganda. As you see, this is a staple food. They eat banana, and this is some fruit and some food that they eat. The next, it's just like women always cook food for their family, and they play. They play before they having dinner. This is just like they have to wash their hands before having dinner. It's just like a story about all the culture, something that different, something that they have similarity. And the next is just like a from from Zambia. They should burp to show that the food is really wonderful. So if you go to Zambia after the dinner, you should burp. That's all for my student. Good to know. Thank you. So it's a chance to represent what they know about so many things. That's great. Thank you. And our other colleague in Hua Hin. Go ahead, Naraport. ค่ะท่านอาจารย์วารีนะคะก็ได้นำผลงานนะคะของนักเรียนที่เขาวาดภาพคือเขาอ่านเรื่อง culture ของ3ประเทศใช่ไหมคะเซราเลโอนแล้วก็อูกันดาแล้วก็ซัมเบียนะคะแล้วก็เขาวาดภาพนะคะจากเรื่องที่อ่านเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเช็ค comprehension ของนักเรียนนะคะผ่านทาง drawing ใช่ไหมคะนะคะคือแทนที่จะต้องมาตั้งคำถามอะไรเนี่ยเขาสรุปได้หมดเลยทั้งเรื่องนะคะที่อาจารย์วารีสรุปให้ฟังเนี่ยนะคะภาพเขาแบ่งเป็นช่องเล็กๆเนี่ยเขาสรุปจากเรื่องที่เขาอ่านได้หมดเลยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะเช็คความเข้าใจของนักเรียนในการอ่านค่ะค่ะอาจารย์โสรดามีอะไรคะWell, Ajahn Narapana, Ajahn Marty, Ajahn Anne has gone to teach, so I presume she'll be back soon. So let's perhaps switch to Bangkok first, and then we can come back after. Thank you. Okay, we'll see if she comes back in time, or maybe she can even share after, if there's time. Okay, great. Thank you. Anybody in Bangkok have something that they would like to share? Yeah, Ajahn Dalat is ready here. Yeah. Okay. Okay, great. Sadika. For the lesson that I taught my student last week, we did like International Week for intensive reading. This is from the book. It's about geography of Europe. Okay, that's from the book, and we followed the lesson plan. And for extensive reading, we think that my student, the student should know more about some country in the world. So I let them discuss and choose the countries that they like best and go to the library for intensive reading. And back to the class to telling the story. Yeah, this is the picture that they tell the story. They choose the fact from the library and borrow some stuff from the library. And the first group, they talk about Japanese, and the story is about Japanese and China. And this group is about the United States and United Kingdom. And for this group, I asked them to watch the international news last week about the 4th of July. But they couldn't find that because last week the news is about Michael Jackson. And and for this group, okay, it's about some country in Europe, Italy and Germany. And we let the class find the best group, like which group is the best. So we let them choose the one, which one that can tell the best story. And they all just choose the group from
Italy because this group, they talk about the food and it sounds very nice for Italian food, and the class love them. That's the activity that for my student. This is the 7th grade at my school. And we have one more example from another one. Okay. Hi, Marty. I use student. Hi. Okay, I use student weekly to teach about the news. My student should work in group, not more than 4 or 3 students. Each group has to prepare the interesting news in Student Weekly, and then they have to discuss in the group what should they do. They have to discuss about the news that they choose and how to present to their friends, and then they have to write the report too. Something that they like to, they choose to present for their friends. They sometimes use role play. They have a situation in the evidence, and then they show the act, and their friend can think what happened to the news. And some group, they show like a TV news program that famous in Thailand. They have 2 reporters talk about the news. And this, some group do the acting and prepare for the PowerPoint to show for their friend. I like this group that they show that the channel 2 TV program to new reporter talking about the topic and the news show like this, and all the group show, and all the students have, after they finish watch the their friend, they will summarize in their book and their report like this, their report. And we have to do about conclude that who, what, where, when, why, and how for each new. And after that, they're talking about each group present and how can they know. Finally, all write summary in their book, and they can know that they know about the news that they read in the newspaper and can use on the news. Thank you. Okay, thank you very much. What I am very excited about is all of the great ideas. I know that there are probably more wonderful ideas, but I look at the clock here and we are just about out of time. So I want to make sure that we have a chance to say the farewells that we must say. Do you want to lead us through that final phase, Ajahn Naraporn? Yeah, I'm afraid we have to come to the closing now. Yeah, but they have done such a great job, I'm right? sorry. Yeah. Ajahn Narapon, Ajahn Anne just came back. Do you have time for that? She's here right now. Okay. Yeah. Maybe Why not? quickly? Just yes, of course. Just 1 minute. Oh, 1 minute. Oh, okay. Yesterday, I asked students to read this topic, this article, walking the dog. I've got 1 minute, right? So I will show you what I got from the class. This is what I got from the class. I asked students to write a map, my mapping of how to be a good dog handler, and this is what I got from them. Right. This is so creative. Look at this. Okay, thumbs up. That's what. Amazing. This is I think this is a good step to ask students to revise and read the text again.
read for specific details they need. They need on how to be a good dog handler. How to be a good dog handler, not a good dog. Okay, that's all. Thank you so much for bringing that. It's fabulous. Thank you. Yeah, isn't that wonderful? Yeah ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์แอนใน1 นาทีเยี่ยมมากเลยค่ะค่ะ I wonder, Ajahn Naraporn, if it would be possible to put some of these examples of student work on the Distance Learning Foundation website. Do you think so? Sure, sure, yeah, I'll do that. I have asked some of the teachers here and also perhaps Ajahn Ann and Janwari from Hua Hin, yeah, to send me some photos, some work, yeah, and we'll do that. Yeah, that would be great. Okay, so why don't you go ahead and lead us into our closing time? ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายนะคะตอนที่10ในทั้งหมด10ตอนนะคะของการอบรมชุด Learning to Read Reading to Learn Reading as a Tool for Lifelong Learning ค่ะต่อไปนี้ก็เป็นพิธีปิดการอบรมนะคะซึ่งอาจารย์ดร. มาร์จีแอนเดอร์สันนะคะก็จะเป็นผู้แทนจาก SIT Graduate Institute ที่เวอร์มอนต์นะคะกล่าวเป็น closing remarks นะคะสั้นๆค่ะและต่อจากนั้นดิฉันจะเรียนเชิญท่านผู้แทนผู้บริหารนะคะดร. อานนท์ ทับเที่ยงรองผู้อำนวยการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะบริษัท TOT จำกัดมหาชนนะคะเป็นผู้กล่าวปิดด้วยค่ะค่ะขอเชิญอาจารย์มาร์ตี้ก่อนนะคะ so over to you Margie for closing remarks. Okay, my pleasure. Well, it's hard to say goodbye, and I hope it's just a small farewell until next time. But I would say, as always, it has been a great pleasure to work with you all. It was really exciting to be with you in Bangkok and to feel so close to you in Hua Hin. And then to work with you from half the world away is also a big thrill. And I am just so appreciative of your presence, your faithful presence, day after day, the support of the Regional English Language Office at the U.S. Embassy in Bangkok, the support, of course, of the Distance Learning Foundation, who makes this all happen, TOT, Ajahn Naraporn for her able assistance and translation, and the help that I've had here in Vermont from Phil and Sehun, who have been here late into the night with me to help out. So I'm grateful to everybody, and especially to you, our wonderful participants who give up so much of your time. So, sawadee ka, kap kun ka, kap kun ma ka. Now I would like to invite Dr. Anand Thaptieng, Deputy Director of TOT Public Company Limited, to give a closing remarks, please. Thank you. Representative from the American Embassy, Professor Marty Anderson, Ajahn Naraporn, Ajahn Sorada, and all teacher participants here. I would like to congratulate you all for another successful distance video conference teacher training program on learning to read, reading to learn, reading as a tool for lifelong learning. In this present world of technology, where we can easily see, hear, and talk to each other live at the very moment, with the help of video conferencing system, TOT is proud to take part in making it possible for Thai teachers to learn and share their experiences with the trainers on the other side of the world. As part of corporate social responsibility policy of TOT, we have been proactive in promoting various activities, encouraging community growth and development, especially those related to the royal activities. Since the work of Distance Learning Foundation is one of them, TOT has long been supportive
in the DLF projects and will always be. Congratulations again. Thank you. I would now like to speak on behalf of ท่านขวัญแก้ว วัชโรไทย Chairman of the Distance Learning Foundation. Professor Margie Anderson, Dr. Anand Chaptiang, คุณก่อเกียรติ and teacher participants both in Bangkok and Hua Hin. Time really flies, and here comes the closing ceremony of the distance video conference teacher training program on learning to read, reading to learn, reading as a tool for lifelong learning. The Minister of Education, Mr. Jurin Laksanavisit, has made it clear that promoting reading skills in Thai children is one of the priorities of all in charge of education. This is why we have reading as a topic of this series. We believe that reading is a tool for lifelong learning, whether it is reading in Thai or in English. Professor Margie Anderson has been encouraging teacher participants to try out the reading techniques and activities she introduced in each session in their actual classrooms and give feedback to others in the following sessions. Therefore, we have learned a lot of successful stories shared among participants. It is very encouraging for us all to learn that our attempt to help promote the teaching and learning of reading has proven successful without any delay. When I say our attempt, I mean the combined support given to the Distance Learning Foundation by a number of parties. First is the Regional English Language Office of the U.S. Embassy regarding the provision of high-profile trainers from the universities in the United States. Kind contributions for this series have come from SIT Graduate Institute in Vermont, Virginia, and especially Professor Margie Anderson, who has shared a great deal of insights into the way we process reading skills, as well as useful and practical reading techniques and activities. The combined support also comes from TOT Public Company Limited and its efficient staff in providing superb technical assistance for highly effective transmission. Together with hard-working staff of the Distance Learning Foundation, both in Hua Hin and Bangkok, as well as SIT technical team, Phil and Sehun. Last but not least is the support given to us by all teacher participants from all over Thailand, who have sacrificed their time and have made great effort to participate in our program both at Hua Hin and Bangkok sites. I would like to take this opportunity to thank you all for your kind support in making this program another success, and I look forward to each and every one of you for your future collaboration with the Distance Learning Foundation. May I take this opportunity to congratulate all teacher participants who have successfully completed the training program. However, I would like to make a point that the success does not only mean you have completed the training program, but how you would make the most out of it by sharing what you have learned from our program with your teacher colleagues and by using it in your classroom in order to promote reading skills in your students. Thank you.